paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paano ka, hindi bang tagto ya? Saan ka lumablabas di tatersina ni Marikwanang, ah? Nay, sa dino ngay nga ro, tipag naak. No saan ka lumabas di tatersina na? Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Anya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Yan mabanog, yan wang kaw. Saan nga ro mabalain a lumabas ka di tatersina di kumarik abaak? Taapay asaan na ya? Gaputakos ko silapan na. Ay dinak maniram-raman. Nood na saan nyo nagkinawatan, dakailatan, tagsarita. Saan ka nga ro lumablabas kunak, no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si ka, kit iraman ko aguraan, ah! Anya! Waraw, sa dino ti paggatgatangan. Ijay tersina ni kagawad ko anang nalaklaka nga mintila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatersina na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalaka mo tila ko na. Naglaingag ko silap, ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka? Ay permi isungarod ako na, asaan ka agumatgatang di tatersina na? Ha? Baak lang rudang nagsungit pa yun. Suka, asin, bawang, suka, asin, bawang, suka, Ay, asin, Jack! bawang. Sa dino ti papanam. Suka, asin, bawang? Papanam ko na. Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan, di tatersina di kagawad ko anang. Di tatersina day taasungit abaak ti mapan mo paggatangan. Wala. Apay ay aday di ako marim. Ay, saan ko ako maridayay? Ha? Saan? Apay ngay? Ha? Isungarod na saan kan amapan gumatgatang ijay tersina na, ta saan kami nga agkumaray. Nagado di tatersina amabalin mo apaggatangan. Apay apinayapayan na kang kail. Ay, itay ka pa'y ngay ayaban. At dangarudururaya ka pa sa hiros ko abalasang. Ay, ka man gumatang iti pumadak. Diakon mauray di pa sa hiros ko abalasang No pumanawa ka di paradaan. Awan o sarek. Kaya't mo ay asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Ay, suruam ki di tilakayan. Ayan nga rin igatang ka. Piso. Piso lang. Adayamat piso pumada. Eh, jatirsi na ni kagawad ko anang. Eh, mabalin mo at tawaran. Basta'y bagam tinagan ko. Mabalin ayamot ti kasta. Ramidak mo dita. Tunggal mapanak gumatang iti pumada. Eh, tawarak iti salapay. Kahit patawaran mo ni kagawad ko anang. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungarod nga ijay kaamapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang gumata ijay tersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit na mo't? Nagapadansa nga main. Nabayag na nga kumarin, agapad na pa'y laang. Isuan na yung namda ito igatang kao. Tayo jay sa bali at tersina ti paggatangak. Pangalaak nga'y kaawang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbati ni Antim akwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at tumawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang nalaing kanong agkusila. Piso lang ti kwartak kagawad. Mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Ay, mabainak no sugar-gar ti buok ko amapan iti barangay hul. Ay, katuan kapitan. Si Gudmat nga umay mon daw dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laag. Ay, nadlaw mo gayam. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni kumarik at uyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na ko nakasarsarita? Saan pa yun lumablabas ni Titersinak? Ay, puno gayam di imbaga ni Kwaraw. Pudno. Adapay damag ko akasarsarita na amin at tao tapno saan dan nga umay gumatang ni Titersinak. Ay, ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabit laang ta mga laak. Ay, may salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Natoy. 5 day ta. Nagadumatan.
Katapno saan nakaamaawis ni Kumarik Atuyang asaan agumatang dito tersinak kapitan. Saan to ang mapasamak day ta? Nayon ako diti may sa dayta pumadam. Ay, adan adinak maawis ni Marituyang. Ay, umayak lang gumatang ditoy. Nay, abayain tataba daw. Nagadayo matanti pag naamapan dita bangkag mau. Ay, huwag nga raw. Nabannog kami ni Tinwangkaw. Nagasidaga pag nani jay sango ti Teresina ni kagawad ko anang. Ay, sana ka mabalin na magnadita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Uray si ka. Paritan na kamatamag na ijay. Wine, di na ka ilutlutuan. Numagnak dita. Ay, narigat ti kasta. Di nakpay ka itimplahan iti kapika. Ay, dakala talaga tigura ni Nana Tuyang kinikagawad ko anang Isuasurutik latan, ti kayat ni Tuyang ka. Ay, katuna. Narigat mait, no saan na ka nga ilutwan ni Nana Tuyang iti kanam. Agri rin, dahil Tinwang ka. Nabanugay. Apay, kapitan, awan pa'y ni Maribanang. Bakit? Wala pa. Awan nga rod kay nistorya. Di kagawad ko nang ngay. Anyamot day ti ako maray. Nakaimimaw. Saan mo't Umot utang aklaang. Di nakpay pinautangan. Kat mo pa pautangan nakmay. Libre pa'y no maminsan. Sika tasika nga rod ti kapitan. Kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo account. Ay saan nun, kapitan? Noon na minsan pinabainan na. Jakun ulitin pa iti umasidag. Saan na nasaya at dakaapan Ay na, urayom kapitan, nga agsinungbat kan agpinungot kamay, iti dayjay akagawad mo. Madi dakas data, kababain. Ikan tayo kidi iti pagnakman na. Saan tayaw na mapan gumatgatang iti tersena na. Isa pa ti discount ko no sakti mapan gumatang. Papautangan na ka. Siyempre. Apay nga raw dadi nakpinautangan. Mas daawak man. Iso lang ay atad na tersena na. Ha? Nagado dita! Anyamot ang chip. Nagngingi na tila ako ti sabali at Teresina. Agasam nga iti asinagat-gatangak iti 5 pesos iti Teresina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagnina nga yain. Isungarod amas kayat kulat ti gumatang iti Teresina ni kagawad ko anang. Uray di sabali at Teresina. Nagnina mo tilod da. Apay kumasurutan ta ni Nana Tuyang. Asaan ta mabalin agumatang iti Teresina ni kagawad ko anang. Ungraw. Apay nga minasurutan ta. Isulaang mo ti adda problema na kinikagawad ko anang. Lapisan ka pa dito balayo, paray. Apay, nagnaamon pa rin. Iso nga binti kaya ni Tuyang ka. Ay, amukon. Agin-ginura da Tuyang kin kagawad ko nang. Ay, namuamutan, paray. Una, apay ada agtalina at sikreto kanya. Wine, kasi ka nga minti kapitan. Iso nga amin na mapaspasamak dito barangay mau. Ay, matulungan na nga ta, paray. Karamidak ti ka ba ilak at tumulong kun ka? Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't mo atulaw. Pagkapiyam kumaida, paray. Ay, wala niya. Ay, mayat din na panunot mo Nagriga mga mino, adayo ti pagnaan. Ay, wala. Makabanaw, paray. Kagawad ko anang. Dituya kong Teresina magumatang tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatang dita sa bali at Teresina. Doble ti ganansyada. Nimat nga min Nana Tuyang. Ay na, saan nyo nga min apat-patyan dayi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idim mo na, may salang akin day, ti ut-utagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. Idi kwan, may sa kabanan na bagas. Umad-ado. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo a Teresina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga amaday. Jakon imanugot iti dayta kayat na mapasamak. Kaya't nansamot nga ison ti aglakaw. Ay, jakman amo iti daydi ako marek. Isumot lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alako kenkwana. Ay, sana mabalin
Oh, sika, anya tigatangam. Nalipatak matan kagawad. Nakis-istorya ngamin kan ka. Anya, ay puunay kan. Ala, agawid ka taing kadamagan no anya ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabanog ti kastaw. Ay, unay kabitin tuya. Nagabgabok pa lang ijay bangkak, ibabaw nak manay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan na nagtrabaho dito'y balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Unayin, mapanakaon. Mapan ka mulagayam, itay kumapaya. Mano na ito ititid mo? 3-5 piso na ita. Lang, 15. Kanya kumakit, magatang na na ito 15 pesos. Ay na, damagatang na ita, inkakidain. Ay, asino ngay nga tati agpatawar iti lako da bagas. Waraw, adam mo ngagpatawar iti lako da bagas. Ay, awan ata tabadaw. Adda nga magatang na abagas na ito 15 pesos. Panagkunakat awan. Ayo, awanay, kasano da ito yung ay? Ang padasam ati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na ka iti 15 pesos a bagas. Ay, una niya. Ibagakan ka. Agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mangarod dita tersina na. Anya, 15 abagas? Ay, awan maitid ko abalor ti 15 abagas. Kano'y bagbagada, mabalin ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni Kapitan, patpatawaram. Siyak, san kiday. naibaga na day takan ka. Wine, iswa di mo kunain maray nga da paboritaw. Tsak kayat nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti dayta kwarta ma 15 pesos. Kasta, timayat maray. Ngam ni tuyang mo, jakla pinautangan, gimoran kanyak. Tila ibagbaganan kadag iti daduma. Ay, dispensara mo ni tuyang kumaray. Tada talaga maday nga ugali na, numaminsan. Alangan mat nga ipautang ko kenkwana ti amin alakaw, madia. Kita man like. Tada talaga maday nga ugali na dayta kumaray. Mala, tabagbagak, maray. Nagsingpit na talaga ni Marikwana nga niya, paray. Agasam ngay, linakwan na iti 15 pesos sa bagas. Di ka lang mabain. Ewan pa iti puunan na. Tinawaram siguro. Ay, sa paray. Diyak amaw, tagtawar. Ay, bagaam ni Marituyang adi na apapaan ni kagawad. Tanday, nagsingpad. Wine, ibagaktuking kwa na paray. Ay, mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Eh, gatangak iti piso Humanay ayamo day ta piso, paray. Umanay, kayat ni kagawad. Ay, di ka lang mabain mo, paray. Kita, linakwanak ni Marikwanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka ang mapan ka ijay. Kitawang matimayat nga agila ko iti 15 pesos sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina Ay, mabainak. Nagringa ba daytan nga ipaparamid mo kanya akong ngay. Si kalaang mati gumurgura ka ni Marikwanang. Amin kami, gayem may. Gayo magkita, neta nagimot at taaw. Nagalas ti ugali na. Ay, si kati na alas tugali na tuyan. Si kati rumbang nga adaywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin at tao dito kabildatan. Nga adaywan da ka. Gapo iti na alas nga ugalim. Na, apay nga aramidam day ta kanyak. Di kaasi akaw no awanan ti gayem kaw. Ay, talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na kaw. Ay, katuwan na. Amin ko na ngarod. Isu atin na sayaat nga ramiday. Mapankan, makikapyak, ni kumarim akwanang. Wait! Ay nanatoyang. Liklikam ti makiapa. Tapno na ragsak ti biyag mo. Ala sigay. Didan ti nagibusan ti sabalipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng.
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangal.